mwashokera Malawi. Chingagwe ni mwana wakalekale wa chichewa chirundu cha ukasungu. History yambiri imene timakambida muno Malawi adalemba kwambiri ndi azungu. Amavera kwa makolo koma suti makolo athu adali opusa tazunga amapasa chilichonse monga kwa ife achewa mchewa wangu wa mzero obwera ngati samukhulupirira amampatsa zapamwamba nanga akamuza zonse salanda mbiri munthu akadza kwambiri achewa akulandani minda ndiye zina zimene adalemba zona kuti amafuna anthu ave osati kuti chenichena nkadakonda ti achewa azanga kuyambira pano tilembenso mbiri achewa tipite m'midzimo tikacheza nawo azigogo tisamangomva zona ti ayi akukambasa kumsinja nomangowerenga m'mabuku ochoka maojeni mu library ma archives tipite tikakumana nawo make wana amcheze fasi davepo kuti achita interview make wana timangomva ti ayi vena kusukulu ya ukachenjede ndiwafotokoza mbiri achewa kampezeni make wana kamfuse afuse nenene achewa kankukasungu kankuti gawaundi kampange interview ndetiziwa zachewa koma usangona dai izi ndizi sidavepo kuti anthu achita ma-interview kakhale ulo banja lakamu sidavepo kuti anthu achita interview na mphotongo kapena afumu achiwengo koma timangomva kuti ayi kamuzu izi ndizi koma ndiona pakale panopo nthawi yakwana tilembenso mbiri yathu imene dalembeda mbiri inosokoneza mpake makanika kuti timangitse tikhale pamodzi amafuna kuti timuona ngati ndife anthu adera pamene ndife amodzi ndi pempho langa kuti tsopano nthawi yakwana Malawi tiyeni tsana tigwirane manja amene timakonda history tikapeza history kani yakumanja kwathu niyofunikira pa dziko lino tilembe pa Facebook samangodziwa kuti makwira m'mapeji anu ake makhala kuti basi sakangochita makani nzabodza izi ndi izi blue line lembani inuyo ngamona kuti wanama lembani anu utsutsa kwabwino nkufotokoza mbali yanu koma osati foti mudawerenga buku adalemba nezo zitha tiye ndipite kumudzi zimene tamverazo tilembe tiphunzitsane siwonse malamu namakondolemba mabuku nthawi zina kungolembapo basi civic duty ndinu Malawi auzeni history yakunzi kwanu nyadirani mtundu wanu nyadirani banja lanu so zamveka twati timathokoza